Pemirsa, Gubernur DKI Jakarta Joko Widodo hari ini bernyanyi bersama grup band Slank untuk mengajak warga Jakarta mewujudkan Jakarta bersih. Joko Widodo menilai kebiasaan sebagian warga Jakarta membuang sampah sembarangan membuat jalan dan sungai di Jakarta sulit bersih dari sampah. Bersama grup band Slank yang dinobatkan sebagai Duta Aksi Kebersihan Jakarta, Gubernur DKI Jakarta Joko Widodo menyanyikan lagu ajakan untuk warga Jakarta menghilangkan kebiasaan membuang sampah sembarangan. Joko Widodo menuturkan, tidak ada yang bisa membersihkan jalanan dan sungai di kota Jakarta kecuali warganya sendiri dengan tidak lagi membuang sampah sembarangan. Ini kampanye ya. Sekarang ini bisa ya, untuk memulai kita menggunakan Slank, nanti di tengah bisa menggunakan apa duta-duta yang lain, tapi memang harus digerakkan. Karena ini masalahnya, ini masalah perilaku. Ini masalah perilaku kita. Ya. Masalah kebiasaan kita membuang sampah, bukan yang lain-lain. Jakarta yang merupakan kota megapolitan dengan populasi kurang lebih 10 juta orang, memproduksi sampah per hari 6.500 ton. Atau sama dengan 4 kali lapangan bola dengan tinggi 1 meter. Sampah-sampah ini terdiri dari 53% sampah rumah tangga dan 47% sampah industri. Genta Muhardiansyah, Rizky Rahadian, Jakarta. Ya pemirsa, walau sejumlah suara dukungan Joko Widodo menjadi calon presiden muncul di Rakernas.